Drag no ta simplemente un deporte ku hopi hende ta kere ku ta djis e kwart mile bo ta para na e pista bai aya abou. E tin yen kos su tras, kaminda ku e por boost up e ekonomia di tantu bo ta bai haña invershonistanan ta bin. I tambe si bo tin un pista bo ta haña bo ku kada un por bisa crew, kada ken ku nan outo ta bin ku nan famia, nan teamnan, manera mi por papia di mi mes. Kada bes ku ami yega pista mi tin mi mayornan, mi yunan, amistadesnan, e hendenan ku ta traha riba mi outo pa mi. Simplemente nos ta un grupo grandi, anto si nos logra esei pa Boneiru, nos lo yena e percura cu e vuelonan por yena cu diferente hende ke kone cu por bin por bisa un mercado nobo pa Boneiru. E ultimo parti ta cu nos ta falta pa e parti di pintamento di mapa, ke esei tambe nos a logra danki na señor Ranes di Ranes Engineering y tambe na señor Tin Chung di Qter NV cu por a yuda nos kekoni pa por a paga e mapa cu awe nos por ta kinan pa presente pa e pueblo di Boneiru. Si esunnan cu ta wak na television ta wak e parti di e slideshow. E parti slideshow mane e portret aki ta ta ilustra kon e lo na al final e produkto kiko e lo bai ta. Kaminda ku tin su tribunenan, e betonnan pa parti di safety i tambe lokual ku ta un nesesidat grandi ki nan òf e parti ku hopi hende ta hasiendo awor ki ta e parti drifting. Ku lo bai tin un pista ke kone apart pa drifting i e mesun pista ei por wòrdu usá pa go-kart tambe. Ku su tribuna apart, por bisa e tin su mesun fasilidat. Tambe nan ta bisa, semper nan ta bisa no, bo por pinta kekoni, bo ta hasi e diseño ekono ku bo ke kekoni, bo no ta bo ta mek pa 100%, sino 200% pa pa tin un miho bista kiko tur por hasi riba e fasilidat ei. Lokual ku tin pinta einan kekoni e ta bai tin amplio lugar di parkeo, su bar, kushina. Tambe ke koni ora ku ta asina leu ke koni kada parti di hendenan ku lo bai traha na pista lo bai dun haña un special training pa lokual ke ta manera ora ku bo tin hende ku ta bin di afó òf manera kinan tambe nos tin algun hende ku tin outonan pisá drechá ku por kore basta duru ku por haña un lès ke koni kon pa saka e hende den ora di emergensia.